Helo. Mae'r uned sydd gyda ni heddi yn aros gyda dwy ferch. Un o'r enw Lydia, a'r llall na wyddon ni ddim byd am ei henw na'i chefndir, ond i bod hi'n geithferch. Yn sicr yn gaeth i ryw fath o ddewiniaeth beth bynnag arall oedd ei hanhawster hi. Gawn ni weddio. Nefol dad, yr hwn yr wyt yn coesawu pawb i wledd y bywyd, deiwn fel chwiorydd a brodyr yn y ffydd, gan ofyn i ti agor ein calonnau a lledu ein golygon mwyn gweld Iesu o'r newydd. Helpa ni gydnabod ein gilydd fel pobl gyfartal yn dy olwg di. Dyron ni weld gwerth yng nghyfraniad pawb ym mywyd yr eglwys ac i roi cyfle teg i bob un fod yn sicr o'n parch a'n cariad. Amen. O sôn am Lydia, mi fyddwch chi'n cofio mae cysylltiad gyda Philippi sydd yno, a bod y darlleniad sydd yn glwm ar hanes i'w weld yn yr unfed bennod ar 15, pennod 16 o lyfr yr Actau, ac yn arbennig felly adnodau 11 i 24. A'r cymal yn arbennig, ac agorodd yr arglwydd ei chalon hi. Yn ein myfyrdod, i ni'n ymwybodol fod Paul wedi cwrdd â llawer o bobl ar ei daith drwy fywyd. Rhai yn gefnogol ac yn awyddus i wrando, eraill yn eliniaethus iddo. A gwelodd lyc yn dda i gynnwys hanes sefydlu'r eglwys yn Philippi wrth iddo sgrifennu llyfr yr Actau. A rhoi cyfle i sôn am y ddwy ohonyn nhw yn yr un stori. Lydia oedd yn wraig o gefndir cyfoethog hyd y gwyddon ni, yn sicr o ddylanwad, a dim ond bobl cyfoethog fydde medru fforddio prynu porffor. Ac yna, fel tas y fer ochr arall i'r naratif yn sôn am y ferch ifanc hon. Aethau wedi cael ei meddiannu gan rhyw ysbryd aflan, beth bynnag fydde hwnnw, ac yn cael ei ystyried fel eiddo yn geithferch i ddynion lle dylanwadol yn y ddinas honno. Mi roedd y wraig hon, Lydia, yn addoli Duw. A'r ferch yn glwmu ddewiniaeth, ble bynnag y mae hynna'n arwen ein meddyliau ni. Nawr, wedi Paul a Silas dreulio amser yn y carchar, am iddyn nhwythau ryddhau y ferch o afel dewiniaeth, maen nhw'n cael croeso ar aelwyd Lydia. Lydia oedd wedi cyfarfod â nhw ar lan yr afon ac yn lle gweddio. Lydia oedd yn chwilio am rhywbeth mwy allan ni feddwl. Roedd cythiwed y ferch yn peri fod y syniad o gaethiwed i rhywbethau amgenach yn mynnu sylw. Ond dyma yw'r naratif cynhara sydd o sefydlu eglwys ar gyfandir Ewrop. Tyred drosodd i Facedonia yn cymorth ni, ac yn y tir hwnnw yn gadael Asia ac yn cyrraedd cyfandir gwahanol. Ac yma'r stori ac iddi arwyddocad am hynny hefyd. Eglwys Crist, lle byddai'r cyfoethog a'r tlawd yn rhannu o'r un bwrdd. Roedd yn braf meddwl y gallai Lydia a'r ferch ifanc hon fod yn chwiorydd yn y ffydd, ac yn dilyn Iesu fel arglwydd ei bywydau hwy. Nawr yn fwy dyddiau yma, ni'n clywed am hawliau merched ar bob math o lwyfannau, ac yma
gyda ni un diwrnod, dim ond un diwrnod, yn sôn am hawliau merched, dydd rhyngwladol y merched. Ac yma'r pwyslais yma i'w gweld yn gynyddol, diolch byth, mewn sawl corlan o gymdeithas. Ac fe geiriau yn yr Efengylau, wrth gwrs. A hynny mewn cymdeithas amlwg batriarchedd, lle roedd hawliau merched yn ymylu ar fod yn ddim byd. Y pwyslais cadarnhaol gan Lyc, prin fod y gwledydd ar draws y canrifoedd wedi dal gafel ar y bwyslais, ac gwir cyfaddau nad yw'r eglwysi, beth bynnag yr enwad, beth bynnag y pwyslais diwynyddol, wedi rhoi lle cyfartal i ferched. Mae'n warth arno ni. Ond efallai fod hynna'n adlewyrchiad o'r un sy'n digwydd yn y gymdeithas letach. Beth bynnag oedd gwendidau honno. Nawr, tua canrif yn ôl i nawr, mi roedd merch o'r enw Constantine Markiewicz, os dyna'r anganiad iawn, wedi cael ei hethol yn aelod seneddol yn 1918 yn enw Sinn Féin, na chymrodd ei sedd yn Westminster chwaith. Ychydig wedyn ni fyddaeth Nancy Astor i sylw llwyfan y byd, a hithau yn agor cwys newydd. A bellach, mae hawl i wryw a benyw gystadlu am bob sedd, ac yma yna ymdrech gan amryw o'r pleidiau bellach i geisio gwell cyfle i ferched i sefyll mewn etholiadau sydd yn ennill adwy. Mae'r le i wella eto mewn wir cyfaddau. Hawlir bod treian o'r aelodau seneddol yn wragedd, ond prin fod hynna'n gynrychioliadol o boblogaeth Prydain chwaith. Ac yma'r hynna oedd yn addawol iawn ar ddechrau bywyd y cynulliad y Senedd bellach. Dwi'n amau fod nifer y merched wedi prynhau ers y dechreuadau. Y mae'r wedd hon o gymdeithas a chymdeithas yr eglwys yn dal i fod yn feus. Pryn bod yr eglwysi wedi cael gafel ar y gwirionedd mawr sy'n cael ei bwysleisio gan Lyc. Nawr, mae wir dweud ac ni'n dathlu'r ffaith fod 2 o ferched sydd yn ysgobion o'r 6 yng Nghymru. Ond dyw 2 allan o 6 ddim yn hafal chwaith. Ddim yn gyfartal. Faint o lywyddion presbyteried, annibynwyr, bedyddwyr sydd yn ferched. Mae yna le i wella yn dos. Ond wrth rhoi ymdrech iddi, fewn i wella. Daw merched yn amlycach yn bywyd yr enwadau erbyn hyn. Ond mae'r hen gysyniad yna, mae dynion ddyle fod wrth y lliw, ac yma'n gywilydd i gyfaddau bod llawer gormor o bobl yn meddwl am ferched fel ail ddewis. Does dim synwyr i'r peth. Bu chwyldro mewn sawl maes ac yma angen i ni gyd weld rhyw ddeiargryn, gael ei fenthyg a ddelwedd yna, yn siglo miriau ein traddodiadau a'n cyfundrefnau ni, yn Gristnogol ac yn gymdeithasol, mwyn darganfod y gwirionedd amlwg sydd yn hanes Philipi. Nawr, beth yw bod yn eglwys yn ein hoes ac yn ein cymunedau ni? Onid darganfod cymunedau ffydd yn torri bara ac yn rhannu'r un bwrdd gyda phob un yn cael ei ystyried yn gwbl gyfartal. Nad oedd blaenoriaeth i'r naill wryw na benyw, cyfoethog na tlawd, pobl o ddylanwad
neu pobl amlwg gyffredin, yr oedrannus a'r ifanc. O gwmpas bwrdd Crist, i ni'n gwbl gyfartal. Boed ni'n hoiw neu bod ni'n hetro. Boed ni'n bobl sydd â thalentau amlwg neu falle heb dalentau amlwg. Gwai ni rhag eithrio pobl ar gefn rhagdybiaethau y byd yn ytrach na modd yma Iesu'n croesawu pawb i wledd y bywyd. Gan i weddi cyn gorffen. Diolch hwn i ti, Nefol Dad, am bob arwydd o ffydd a thastiolaeth yn ein bro a'n byd. Tywys ni o'r newydd at heleithrwydd dy fwrdd di, a rhannu mawl, a gweddi, a diolchgarwch, a chymdeithas gyda'n gilydd, yn enw Iesu. Amen.